Buenas, soy Luis. Os voy a presentar el circuito en protoboard del proyecto de alarma contra ladrones. En este caso vamos a probar el primer caso, que va a ser que el circuito consiste de que estos dos cables que están aquí más o menos sueltos, estos dos cables que se pueden desconectar fácil, representarían los dos interruptores o switches del alambre, de la alarma. Este tendría que estar cerrado y este tendría que estar abierto para que al conectar la batería ni se activase ni el zumbador ni el diodo LED rojo. Si colocamos aquí el positivo como podemos ver, está aquí conectada la batería. Está aquí conectada la batería y por ahora no funciona la alarma. Ahora vamos a ver cómo se activaría la alarma. Ahora si conectamos la batería podemos observar que el zumbador y el LED funcionan hasta que desconectemos la batería. Y si llegamos a desconectar cualquiera de estos dos cables con la batería enchufada, también saltaría la alarma. Y con esto sería todo el funcionamiento de la alarma contra ladrones en protoboard. Nos vemos en el siguiente vídeo.